Леонид Киринскэй аатынан Амматааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Филипп Толстоухов кыра оҕо эрдэҕиттэн пластилины сэргээн араас оҥоһуктары оҥорон саҕалаабыт. Билигин Филипп дьарыгын сайыннаран, цеменынан дьон бюһун кутан көрөн холонор. Кини бастакы үлэтин көҥүл тустууга Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренеригэр Михаил Скрябиҥҥа анаата. Бу туһунан Амматааҕы биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар көрүөххэ. Амматааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Филипп Толстоухов кыра оҕо эрдэҕиттэн пластилины доҕор оҥостон, араас остуоруйа геройдарын, мультфильм персонажтарын оҥорон саҕалаабыт. Кэнники Филипп бу талаанын сайыннаран, ис-иһиттэн сөбүлүүр дьарыгар умсугуйан, дьон-сэргэ уобарастарын бу илэ баардыы оҥорон таһаарар буолбут. Син улаатан баран бэйэм сөбүлүүр дьыалам, бэйэм инник сайдан иһиэхпин сөп диэн баран уже Бэйэм дьиҥнээхтинник серьезно хайан оҥорон саҕалаабытым. Уже оннук үчүгэй пластилин тулуһан, оборудование ылан, профессиональнай стойка тулуһан иһин бэйэм свободнай бириэмэбин онно барыыр буолбутум. Филипп талаанын төрөппүттэрэ бииргэ төрөөбүттэрэ бэлиэтии көрөннөр күүс-көмө буолаллар эбит. Убайдара анал скульптурнай тэриллэрин булууга-талыыга, ийэлээх аҕата оҥорон таһаарар уобарастарын ситэрсиигэ, кутууга барытыгар өйүүллэр. Убайдарбыт аҕалаллар, кэлэллэрин нар пластилин аҕалаллар. Аны били маҕаһыыннарга заказтыыбыт, маҕаһыыннар уна соҕуруу заказтааннар ыллаттараллар эбит. Инньэ гынан туох баар инструменын, туох наадатын били оҕо сайдарыгар диэн бэйэбит поддержкалыыбыт. Аны былына билин бюстун оҥорорго былана материалы Хоҕуруттан сакаастаан ылбыппыт. Итальянскай материал, ону хаһан Италияттан кэлэрэ, аны эмиэ били границалар таһыллан хаалбытар туох да кэлбэт буолбутугар ыксаабытаан хата Новосибирскайдар биллэрэннэр заказкыт кэллэ диэннэр аны Новосибирскайтан ыллаттарарбыт, аны куораттан таһааттарарбыт. Аһа. Инньэ гынаммыт сыл аҥара быһа кэтэстибит. Дьэ кэтэһэн бараммыт син түмүгүн бу түмүгэр тиийэн эрэбит. Филипп бастакы улахан үлэтин көҥүл тустууга Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Михаил Скрябиҥҥа анаабыт. Скульптор уобараһын бастаан пластилинынан, кэлин киэпкэ цемент кутан бүүс оҥорон таһаарбыт. Бу үлэни сүрбэ биир сыллаахха бастаан кыра копиятын оҥорбутум. Кыра аайах маннык сүрбэччэ сантиметр улахан гына оҥорбутум. Полиуретановый компаунд диэн. Ол ону убайым эмиэ заказтаабыта. Ыраах соҕурууттан кэлбитэ. Ол икки компоненттан буккуйдахха инник бастаан бэйэтэ жидкость курдук. Ону буккуйдаххына резина курдук хатан хаалар. Ону ийэбин кытта ону буккуйа күнү быһа сыбаабыппыт. Ол кэнтэн хостообуппут уонна аҕабын кытта специальный коробка оҥорон песок кута-кута форма оҥорон баран тугунан цементынан куппуппут. Хаартыскатын эрэ билэбин. Дьиҥнээхтик көрбөтөх киһи. А так кэлэ сырыппыт табаарыстары чугас дьоннор син майгынныыр эбит диэбиттэрэ. Бу күннэргэ Филипп бюһун ситэрэн, кырааскалаан бүтэрэр баҕалаах. Эдэр скульптор Никитин бу дьарыгын өссө сайыннаран, айан-тутан, дьон-сэргэ биһирэбилин ыла турдун. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин. Талба талааннаах Филиппка өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕара хаалабыт.